Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ watinda mũsyaĩĩsya mwendwa wa Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndienda ũkũwisha happy Utamaduni Day, na ĩndĩ ndiũkethya nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nye nĩtawa Mercy Kitaka, ũla ũkũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũyũmbe Stephen Mule kũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũtwaĩsya siasa kũu ngalama ya mĩkalĩle iendeea kwambata. Silikalĩ ya katĩ yĩ mwamba na ya kaunti ya Makueni kwendeka ĩminũkĩlĩlye wiio wa sitima nĩ kana ene nthĩ mevathane na nyamũ sya kĩthekanĩ. Wĩ mũthenya wa kũtanĩa Utamaduni Day, Rachel Ruto kwenda Akenya maikolwe nĩ kĩthĩo kyoo. Na silikalĩ kwendeka ĩsyĩkĩe mawalany'o me mwanya kwaĩlya ũima wa kĩlĩko wa mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kitaka. Twambĩĩa maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Masaku, vala mũyũmbe wa kĩlĩo mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mule Mutinda, nĩwathing'ĩlĩĩla kana o ũndũ ngalama ya mĩkalĩle yĩendee kwĩthĩwa ĩyambata, now'o mwene nthĩ ũendee kwĩthĩwa aivinyĩĩkĩka. Na ĩndĩ aneena kavindanĩ kala ĩkyathĩnĩ kya mathiko kũya ngalĩkonĩ sya Segani, vala aweta kana nĩ wonany'o mũnene President William Ruto aendee kwĩthĩwa aitwaĩĩsya siasa vandũ va kwĩthĩwa aitwaĩĩsya kana aithũkũmĩa mwene nthĩ. Nĩwenda atongoi ma kanisa vamwe na atongoi ala angĩ methĩwe na mũũngamo wa, kana methĩwe na mũũngamo nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyatetheka. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Mũyũmbe Stephen Mutinda Mule aineena ũtũinĩ wa Mboni kũya Sengani Matũngũlũ aweta kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kwambatĩa o kĩla ĩvinda, vai na wonany'o kana matambya maseo ma koti ũla waendee na kwoswa nĩ kũtũmĩka kũmina mathĩna ta aya kuma silikalĩnĩ ya ũmũnthĩ. Maisha imekuwa ngumu Kenya mzima kwa sababu serikali ile iko, kazi yao ni kutoa ushuru na hatuelewi hiyo ushuru mnatumia wapi. Sukari iko juu, mafuta iko juu, unga iko juu. Brenda wavika ĩtunĩ, tavya Mwĩai, syĩndũ ila itethasya ene nthĩ nĩsyongelilwe nĩ silikalĩ ĩno ya Vaa Mule ayenda kanisa yĩthĩwe lainĩ wa mbee kũvoya nthĩ ya Kenya kũalyũla mathĩna ala maendee na ĩkũmbĩla mwene nthĩ na ũla ũendee na ũvinyĩka mũno nĩ maũndũ ma kĩmĩkalĩle, ala makonetye ũkwati wa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini na ene nthĩ ala onthe maendee na ũkunĩka. Na tũendee na ũneena mbaka mũtu ũthee, sukalĩ ũthee, na kanisa nĩnamũkũlilye twĩ konza. Nenda ĩw'a mũivoya Mwĩai na mũikelela syĩndũ ithee mwene nthĩ ũyũ wa kawaida nĩ mũũmĩu, nũndũ ũmũnthĩ mwene wa kawaida nũkũemwa ĩ kũtwaa mwana sukulu, nũkũemwa ĩ kũfeed family yake, nũkũemwa ĩ kwĩkĩa kĩtonyeo kĩseo, nũkũemwa ĩ kũi kanisanĩ nũndũ nde na kyuma kya ĩkũmi. Mwa Mwĩai ndũke. Andakeke ata? Mule ĩngĩ nĩwakosoa matambya ma President wa ũmũnthĩ William Ruto nthĩnĩ wa maũndũ make ala ũendee maiweta kana nĩwakwatie kĩvĩla o maũndũ ala menewe nĩ ene nthĩ, na ate kũneenea maũndũ ala makonetye nthĩ ya Kenya na maendee na ũmĩtũnga ĩtina kana kũlea ũmĩendeesya na mbee. Enda atongoi ala maũngamĩte ũw'o kũtetea mwene nthĩ na mũno mbaĩ ya Mũkamba makwatwe mbau. Ndeto syake ithielekelya ũtongoinĩ wa Ũkamba, ũla weta nũtonya kũvĩndũa nthĩ ya Kenya na kũmyaĩlya kana kũmĩtwaa vandũ vaseo nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũngĩ ũkethĩwa. Ũkamanya ew'a kwĩ kũndũ kũendawa, mũsumbĩ mũima eithi Kisumo, vandũ va ũthi ũtavya andũ ma Kisumo ũndũ ũkwenda, ethi ũthekya andũ, eimea we nĩ mũnyuve na nũnavĩtie kĩvĩla, na kenda 2027 akasindana na Kalonzo, akoosa kĩvĩla kwakya. Akristo na mabishopu nĩmanombanie na mavĩndũĩa Kalonzo ĩsyĩtwa, eĩtwa David Kalonzo wa Musyoka. Goliathi ũkuĩte ĩvia ĩmwe wĩkũnũkya kwakya 2027, akambe tũtilei ndu na ũsumbĩ twosa ngamakie. Ai, ndiĩsĩ andũ memakĩa Mule ĩngĩ. Pastor, ngathiĩ nĩsĩ mwĩmba mwĩ aingĩ mũno kwa Mule amwalĩlye. Kwoou ekai ũmakĩa. Kĩla ĩmũkũlya, tũnengei mboya. Ala twĩkũngama na ĩvĩndĩ ya mũndũ yĩkese ũtũlĩka, mbaĩ ĩno ĩtonete ũsumbĩ, nũndũ w'o nĩtwosaa, kwĩsĩla mũomo wa ĩtina, kwĩsĩla mũomo wa katĩ, kwĩsĩla mũomo wa Yeova, ũsumbĩ twosa ta mbaĩ 2027. Mũyumbe Mule aiweta kana kĩthito kya ũtũngĩanĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩkyambĩĩe, na atongoi ala me ũtee wa ngwatanĩo ya Kamba maendee na ũtonyelela. Onthe wĩkwatwa mbau nĩ MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau, aiweta kana nĩ ngelekany'o nzeo ya atongoi kũendeea na ũkwatĩanĩa vaa Ũkamba. Tinĩa nyũmba nthĩ, nyũmba ĩno ya mbaa lĩlĩ, Akamba twĩthwa tũkwatene ta nguku, tũmanye kũla tũi. Na vai kĩndũ kĩngĩ ndotha ũthika Brenda nakyo, nũndũ anendaa mũuo ũsu. Kwoou ũla ũtiĩtwe na ĩtina eyũmbany'e atũatĩĩe, nũndũ mbasi ya ũkwatany'a mbaĩ ya Mũkamba nĩkũisye, na ĩno ti ĩla akathambi yũngamĩw'a ĩtina, yũngamĩlw'a mbee, ndeleva ene nesa, kenda ve thĩna akaũngama, ethĩa vata nesa ngamantha andũ aa mekĩe kola, na mavasi, na mapasta, tũkavoya ũndũ twavoyie Malĩmĩ, wĩsa ĩthĩa mbaĩ ĩno ĩyoomoka. Sisi tunajivunia kuwa na kiongozi MP, kiongozi mwenye anajali viongozi wale wengine. Kwako Mheshimiwa Mule, eko kwako, kwa kuona ni kitu ya maana na kitu bora kuita viongozi pamoja, mnakaa chini ndio muweze kujadiliana mashida yale yanayokumba watu wako. Juzi umetukutanisha viongozi kutoka Ukambani wote. Ni sifa tu, na tuseme Mungu akubariki na Mungu akuonekanie, na venye unatupeleka, it is God's blessings. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, amwe ma ayũmbe kuma Kenya Kwanza measya yu nĩmekwĩthĩwa maisyĩmana na maminista ala mate kũthũkũma. Aineenea kũya ngalĩkonĩ ya Embu, mũyũmbe wa Mbeere ya Ĩtheo Geoffrey Ruku nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mo mayĩtĩkĩla ũthũkũmi mũthũku kuma kũla kwĩ maminista ala me ũtongoinĩ. Nake mũyũmbe wa Yala Hassan Omar nĩwamwenda minista mũveanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ, Profesa Kindiki, atũngĩĩe mũuo kaũntinĩ ya Lamu. Kũu nake mũyũmbe wa Githunguri na ũla nĩ Gathoni wa Mũchomba aimwenda minista mũveanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi athĩnĩkĩe kwa mĩtũkĩ thĩna wa aĩmi ma kaawa na maianĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mũsaũ. Ayumbe aya nĩmaathana kũĩkĩĩthya maminista nĩmathengeesya ũthũkũmi vakuvĩ na mwene nthĩ, na vala mũmbunge wa Mbeere ya Ĩũlũ Geoffrey Ruku ũkũelesya mo ta ambunge mayĩsa kũsyaĩĩsya maũndũ ala mavangĩtwe nĩ selikalĩ nĩ kwenda kũmũuna mwene nthĩ maivalũka, ve athũkũmi ala maiĩtwe kũmatwaĩĩsya. Ministers of government who are appointed to serve in those positions in trust of the people of the Republic of Kenya, if they don't utilize their responsibility in the most appropriate way, if they are going to misuse the public resources, we as the members of parliament, we will be quick to deal with them in parliament. We will be quick to proceed with motions of impeachment. We cannot be saying one thing year in, year out, that Kenya is poor, that things are bad in our republic. Kama ni wakati wa kugeuza nchi, ni sasa, na rais yule ambaye atageuza hii nchi ikae sawasawa ni Rais William Samoei Ruto. Kwa hivyo, wale ambao wanafanya kazi na yeye, wale ambaye amepatia kazi, lazima waajibike, lazima waamke asubuhi mapema, walale wakiwa wamechelewa, wakifanyia wananchi wa Kenya kazi. All cabinet secretaries ambao wamepewa kazi na His Excellency the President William Ruto watoke kwa maofisi, wakuje hapa mashinani, wasikize mashida yenyu. O ĩngĩ, mũmbunge wa mbunge ya ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua, Maina Karubia, kavindanĩ kau nĩwamwenda minista maũndũnĩ ma ũsesei wa nthĩnĩ Kithure Kindiki athĩnĩkĩe ngusanĩsyo sya kĩ-mbaĩ na ila siendee na ũkũsĩĩwa kauntinĩ ya Lamu na kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Mimi nataka kuomba CS Kindiki na PS wa Interior, tafadhalini, stop everything that you are doing in your offices, go to Lamu, because what is happening in Lamu is not killing, it is actually genocide. Our people are suffering in Lamu County. There is actually what you would call ethnic cleansing in Lamu County of people from Mount Kenya region. So I want to request the PS of Interior and the CS of Interior, stop everything that you are doing. Go to Lamu. There is an urgent problem. There is an urgent crisis of ethnic cleansing that is happening in Lamu County. O kavindanĩ kau, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũchomba nake nĩwamwenda minista mũveanĩ wa nĩma Mithika Linturi alikĩlĩĩle na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte aĩmi ma kaawa vaa nthĩ ya Kenya, na aitwaĩĩsya ndambũka kũla kwĩ aĩmi aya nĩ kana aĩkĩĩthye kana aĩmi aya nĩmatetheka wĩanĩ woo. Nataka kusikia Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye anasimamia kahawa akuje atuambie pesa ya kahawa itafika wapi, itafika lini, na tutapata vipi, na kahawa tutapeleka wapi. Hau nĩmwetĩkĩra? Lakini maneno ya kuwaona kule kwa boardroom wakiongea na huku chini tunateseka, tunawaangalia. Hizo viti ambazo wamekalia saa hii, wamepewa na rais from Central Kenya, sio viti yao. Viti ni yetu. Ni sisi tulipatia rais kura, akaturudishia watu wetu kwa serikali. Kwa hivyo, they are not doing us a favor by doing what our people want. Kwa hivyo, tunataka kuwaona hapa mashinani. You are a minister, a PS, and a senior government official. You have to support the president by doing the right thing in your office, because we have to change this country. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Makueni, vala ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ala methĩĩtwe maivithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ, nĩmenda silikalĩ ya katĩ yĩ mwamba na ya kaunti ya Makueni kwĩkĩa kĩthito mbeange kũminũkĩlĩlya wiio wa sitima ũla ũvikĩte wodinĩ ya Masongaleni nĩ kana kwĩvathana na nyamũ ii mũno nzou ila syĩthĩĩtwe iyananga malĩu moo na malĩ ĩngĩ yoo ta matangi. Maineena isionĩ kĩvathũkany'o sya sub-county ĩĩ, ene nthĩ nĩmaweta malĩu moo ala aingĩ mavandaa kwa nzĩa ya kũng'ithya ta methĩĩtwe mayanangwa nĩ nyamũ ii, vala maweta kũminũkĩlw'a kwa waya ũũ ta kũmatetheesya kũtũnga vaita woo kuma mĩũndanĩ. Livoti tũkũelew'a mbeange nĩwe Ken Mũlinge. Thĩna ũla wĩvo yu nĩ wa nzou. Syĩ na mathĩna maingĩ, syĩenda kĩw'ũ, na syĩ na kwananga matangi. Na ĩĩ vaa ĩtina wakwa nĩ nyũmba, inokie kwananga iyenda kĩw'ũ. Mavavai nĩnatesaa vaa sokonĩ kwitũ vetawa Yindundu Market, nĩngũtesaa mavavai almost kwa mũthenya, nĩngũtesaa mavavai ma 600, na maiũ nĩngumaalasya itamba ta itatũ o per day, na nditawa around 300 per day. Na yu mwasisya, vai kĩndũ, nzou nĩsyanangie kĩla kĩndũ kyonthe. Twoka tamonia vala syĩ, mekĩte ũkũna visa vala tĩĩ, na maitwonia vomu tusũsye. Na andũ amwe mayĩsĩ kũla maovisi ma vomu, nũndũ kamba mũsisye siendete direct, syĩntha sithi makatũandĩa. Nĩkyo kĩthĩtwe kĩ kĩo kya ene nthĩ ma sub-county ya Kibwezi, mwaka ũmwe ĩtina wa ũngĩ kumana na kũnyamaaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, mũno nzou ila syĩthĩĩtwe ikĩlanĩlya kuma mũtitũnĩ wa nyamũ wa Tsavo na kũlika mawĩkalonĩ moo kwĩsĩla wodinĩ sya Masongaleni na ĩla ya mũtitũ wa Ndei, kĩo kĩla kĩnaĩ kĩnambĩĩsya kũkwata ũsũngĩo ĩtina wa silikalĩ mbĩtu ya kaunti ya Makueni kwambĩĩsya sasa wa kwĩkĩa wiio wa sitima kuma mũsyĩnĩ wa mũtitũ wa Ndei, ĩndĩ ilovi ila syatengetwe syathela wiio ũũ ũvikĩte kĩsionĩ kya Wandei kĩla kĩ wodinĩ ĩĩ ya Masongaleni, vala nzou ii syũkĩlĩĩla na kwananga malĩu ma ene nthĩ ala mavandĩte mũkumonĩ wa ũsĩ wa Athi, vamwe na malĩ ya ene nthĩ ta matangi na nyũmba isionĩ kĩvathũkany'o sya sub-county ya Kibwezi. Vala ĩtina wa kĩo kĩĩ kwongeleka mũno mwakanĩ ũũ, silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ ĩnatengie kĩmanza kya silingi milioni 50 kũendeesya waya ũũ kũvikĩa kĩsionĩ kya Kĩaonĩ, vala kaunti ya Makueni ĩvakanĩte na ĩla ya Kitui. Ĩndĩ vakuvĩ myei thanthatũ ĩtina wa kĩĩ kũkĩtĩka, kĩo kĩĩ no kĩendee ĩtina wa nzou kwĩtha syĩ mawĩkalonĩ ma ene nthĩ, na vate ũndũ o na wĩva ũkwoneka ũendee wa kwĩkwa kũendeesya wiio ũũ. O na lĩu na manga vaa mũũndanĩ nĩsyĩnzie. Ve nzũũ syanĩkĩtwe vaa mũũndanĩ, nĩasya nĩmanookie manasisya manakũna visa. Inakulumania na inayaa na inaĩ na kyandalũa, inananga. Kwoou kĩsionĩ kĩĩ syĩ vo, na sinesa ũthi syonthe na syĩ vo. Kwoou ĩmbota silikalĩ nĩtonya ũtethya, ĩndĩ ĩtethye ĩũlũ wa ngalĩkonĩ ya nyamũ isu syĩ vaa katĩkatĩ wa andũ. Minista wa imbya mũveanĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ, Doctor Alfred Nganga Mũtũa, e mwamba na ngavana wa kaunti ya Makueni, maendeka kwĩkĩa kĩthito mbeange kũĩkĩĩthya ndoto ya ene nthĩ ma kaunti nĩmavanda, kũĩmĩa na kũketha malĩu moo mateũsumbũwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ nĩyanĩĩa. Ii syĩ nzikayonĩ sya kũolanga ũkya kwa kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩ asũvĩku kumana na nzaa. Nĩtwĩthĩaa tũyenda ũvanda mĩembe, mavavaĩ, ndengũ, na ũyĩthĩa tũivikĩĩa. Nĩkĩ? Nũndũ mĩmea ĩsu nĩyo yendekete nĩ nzou. Kwoou twasya wayoo waendeea, na maybe mwaka wũkĩte tũkethĩa twĩ vandũnĩ vaseo, nũndũ syĩndũ isu nĩtĩũvanda. Na ti vaita kwa andũ ma mũtitũ wa Ndei, Kyũsyanĩ, Ngilũnĩ, nĩ faida kwa kaunti ya Makueni, nũndũ isamũ ii tũkaumya na syĩtewa kũndũ kũngĩ, na tũifaidĩka, na ũtĩthĩa nĩtwethĩa na mbesa, nũndũ mbesa itevo, maendeeo maitonya kũendeea. Twavetangĩwa nzou, tũketha tũtonya kũĩma, na tũendee ũu tũvetangĩwa nyamũ ila ingĩ tũtũaa nasyo, syĩka ũtũĩa, ketha ta mĩnyambũ yĩka ũtũĩa indo sitũ ila tũĩthasya na itũtetheeasya nthĩnĩ wa maũndũ maitũ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twĩ nthĩnĩ wa livoti ĩsu nĩ kĩmako kana ve mũtumĩa ũmwe wa ũkũũ wa myaka ta 70 na ũla wavikĩĩa kwĩthĩwa ayũawa nĩ nzou kĩsionĩ kĩĩ kana kĩsionĩ kya Athi Ngomano, location ya Kathekanĩ, mũtitũ wa Ndeinĩ kũu kaũntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ nzou ĩsu yavikĩĩa kwĩthĩwa yĩivithũkĩa mũtumĩa ũũ kavindanĩ kala ũkũĩthasya kĩthekanĩ kĩmwe kĩ vakuvĩ na mũsyĩ wake ya Mwanga mũvaka atiwa nĩ thayũ. Mwĩĩ wake nĩwooswa nĩ maovisaa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kambu. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana nake mũka wake President na ũla nĩ Rachel Ruto nĩwatongoesya mũthenya wa kũtanĩa Utamaduni Day nyũmbanĩ ya Bomas of Kenya kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Aineena, nĩwaweta kana mũthenya ũũ Akenya nĩmaĩlĩte kũũtũmĩa kũlilikana umo woo vamwe na vinya woo wa kana vinya woo wa kwĩyaka, kũu ayumya ũkũlyo kũla kwĩ Akenya makwatĩĩe kĩthĩo kyoo ũndũ vatonyeka. Livoti tũkũelew'a mbeange nĩwe Onesmus Kyalo. Mũka wa Mũsumbĩ Mũandũ Rachel Ruto nĩwatongoesya Akenya kũtanĩa mũthenya wa utamaduni ĩsangĩonĩ ya Bomas mũsyĩnĩ wa Ilovi. We celebrate the Bomas of Kenya, a befitting venue for this celebration. Bomas is truly the melting pot of our cultures. Over the years, Bomas of Kenya continues to represent and showcase who we are as a people through curated dance and village experiences from different ethnic communities across Kenya. The choice of Bomas of Kenya as the venue of the inaugural Utamaduni Day is symbolic. Bomas is a Bomas for the people of Kenya. It is a home. It is our village. Bomas is a beacon of cultural preservation. It stands as a testament to the richness of our cultural diversity. Aineena na ĩkomano Bomas, Rachel nĩwaweta kana mũthenya wa utamaduni nĩ ũlilikano kwĩ Akenya kana ũtonyi wa nthĩ ya Kenya umanĩte na kwĩka maũndũ mayo kĩvathũkany'o. Today's celebrations align perfectly with the bottom-up economic transformation agenda, BETA, which also emphasizes the government's commitment to fostering the growth of the creative economy. The Constitution further recognizes culture as the foundation of our nation, as articulated in Article 11 of the Constitution of Kenya, which acknowledges culture as a cumulative civilization of the people of Kenya. Our culture is not just a state of being, it defines who we are and connects us to the global community. Our Maasai culture, for instance, has become a global symbol of our nation across the world. The Maa culture stands as a testament of what can be achieved in shaping a national identity and building a strong brand at a global stage. Ĩngĩ nĩwongela kũweta kana mũthenya ũũ wa utamaduni nĩũnengete mwanya wa kũlinda maũndũ kĩvathũkany'o ma nthĩ ĩĩ, vala waweta kana mũthenya wa utamaduni nĩũnengete ene nthĩ ĩvuso ya kũsoma, kũkathĩa syĩthĩo ingĩ na kũmanyĩthany'a ũmwe wa Akenya. I implore our people, and especially the youth, to embrace our culture wholeheartedly. I urge all of us to explore opportunities that exist and are not fully tapped into, yet present huge growth potential. Utamaduni Day presents us with an opportunity to bridge the gap between our diverse backgrounds. Each region of Kenya has cultural norms such as traditional dress, unique food, and a variety of languages, to name but just a few. Looking ahead, I envision full-scale celebrations taking place in counties across the country, where we celebrate our unique diversities and create events that draw domestic and international tourists. Atongoi ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ nĩ vamwe na mũnene wa athũkũmi silikalĩ nene, Felix Kosgei, minista wa ngwatanĩo nthĩ sya ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua na nthĩ nũmũ Penina Malonza, na mũnyanyae Moses Kuria wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Ĩikwata mbau ũneeni wa mũka wa mũsumbĩ Felix Kosgei, nĩwaweta kana kũvuũkw'a kwa mũthenya wa ũtamaduni kũũtetheesya kũkitana na ũlũsani vaa Kenya. Ĩiweta kana ũlũsani wetetwe nĩ kwendeeswa kwa Akenya kuma nza, na no mũvaka wĩkitane naw'o ũndũ vatonyeka. Corruption is a vice. Corruption has permeated across all the sectors, and it is not ours. Let us join hands and fight together. Let us retreat to our culture, our tradition, and bring up men and women that tomorrow and in future will be people who are just, straightforward, seekers of the truth, and people who ensure that public property is safeguarded as has been bestowed to them. Mũthenya wa ũtamaduni nĩ ũla weesĩkĩe ta Moi Day, waalyũlwa watw'ĩka Huduma Day, na yu wĩ na ĩsyĩtwa ĩngĩ ya Utamaduni Day, na ĩla wanengiwe kuma mwakanĩ wa 2020. It is a day for us to unite and rejoice in our ethnic diversity, traditions, languages, and customs that together create a magnificent tapestry of unity within our diversity. On this inaugural nationwide celebration, we embrace the spirit of unity that our cultural diversity weaves, transcending time and reminding us of the strength found in our diversity. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩkwatie watanĩa mũthenya waku kwa kũĩkĩĩthya kana nĩwaethĩwa ũyĩka kĩndũ kya kũlilikana kĩthĩo. Na ĩndĩ livoti ĩsu yĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta, ndũkathi vaasa. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe aneew'ĩkie ayasya-ĩ, "Mũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, aneew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Unakuwa mji wa Bwana. It will be a place of revival. It will be a place of miracles and signs and wonders. Kitui, behold, restoration is coming to you. Pastor Wilfred Lai, in conjunction with Kitui Pastors Fellowship, invites you to Kitui Big Crusade to be held at Kitui Stadium from the 12th to the 15th of October this year, from 4 p.m. to 7:30 p.m. When you make wrong decisions in life, you will end up in hell. God has sent me to you to tell you, this is the time for you to repent, that you turn away from your wickedness and turn to God. Tuachane na watu waendelee kuteswa na wachawi, ama tumalizane na wachawi? Wengine wanatumia uchawi kufanya biashara. Your time is up. Ĩvinda yaku yĩyathela. Come, let us plunder hell to populate heaven. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee, nĩ kana namo ene ianda ma kũkitana na ũwau wa kĩlĩko nĩmakũlya silikalĩ sya kaũnti o vamwe na ila nene kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmasũvĩwa kĩ-kĩlĩko. Na ĩndĩ Amina Abdalla, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa Mombasa Women's Hospital, na ũla ũthĩnĩkĩe, kana sivitalĩ ũla ũthĩnĩkĩaa awau ma kĩlĩko, nĩwenda ovisi wĩ mwanya ũvikĩe kwĩthĩwa ũivathwa nĩ silikalĩ ii syĩ ilĩ. Aiweta kana maũndũ ma ũwau wa kĩlĩko nĩmethĩĩtwe maitiwa ĩtina nĩ silikalĩ. Livoti yake Angelina Mose. Amina Abdalla, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa Mombasa Women Hospital na ũla ũthĩnĩkĩaa awau ma kĩlĩko, nĩwakũlya silikalĩ kũnengane ĩvuso yĩ mwanya kwĩ kaũ wa kũkitana na ũwau ũũ wa kĩlĩko. Ayenda ala maiitaa ũwau ũũ mavikĩe kũlilikanwa na kũkwatwa mbau nĩ silikalĩ nĩ kana namba ya awau aa mavikĩe kũolekanga. Nasema maradhi ya akili wasidharauliwe kabisa, yapatiwe nguvu. Facilities zote ambazo zina deal na mambo ya mental health, naomba ziwe empower, kwa sababu haya ndio maradhi ambayo mpaka dakika hii hayajawahi kushughulikiwa vilivyo. Tunaona siku ya mental health, the only thing watu wanafanya labda wanatembea, wanafanya maandamano, wanafanya, lakini yale mambo muhimu bado hayajaangaziwa. Nĩwenda ovisi wĩ mwanya nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti na ila nene ũvikĩe kũvathwa nĩ kana mavikĩe kũsangĩa maũndũ ma kũkitana na ũwau ũũ, vala wenda vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa mĩvĩa ya kĩmbene na silikalĩ nthĩnĩ wa kaũ wa kũolanga awau ma kĩlĩko. Kwa hivyo mimi naomba tukumbuke hili jambo na tuweze kulidhibiti kwa njia inayofaa, na pia serikali itupe nafasi, kama inawezekana, tupewe ofisi yetu ya mambo ya mental health ndani ya serikali, ili na sisi tuweze kuchangia, kwa sababu hakuna shirika jingine ambalo limeweka makao kama haya. Basi tunaomba serikali itutambue katika national government na county pia iweze kututambua na tuweze kushirikiana, tufanye hii kazi kwa pamoja. O na wĩ o vo, ndawa sya kũmila na mũno mũno vangi na mũgũka nĩsyawetwa kwĩthĩwa syothotheete vanene ũwau wa kĩlĩko, vala wĩtano wauma kwĩ mĩvĩa yonthe kũthũkũma yĩ mũamba kũolanga ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kauntinĩ sya kĩsoanĩ. Mogoka umeanza kutupatia madhara makubwa sana, kwa sababu ni drug ambayo ni bei yake nafuu na inapatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo anayekula mogoka akichanganya na bangi, twende kazi. Kwa Mama Amina hodi. Kwa hivyo tunaomba hili jambo serikali, hata kama ni cash crop ya watu, kwamba wanafaidika, wanatajirika, lakini percentage kubwa ya Wakenya wanaangamia kila siku. Kwa hivyo hakuna haja tukubalie cash crop ambayo tunajua inaumiza watu wetu kiafya ya akili. About 50% or thereabout ya wale watu wenye wanatumia mihadarati wako at risk ya kupata mental disorder. So, kwa wale watu wote ambao wanatumia drugs, nusu yao wanaweza pata mental disorder. Hiyo ndio sababu hatuwezi ongea about mental health bila kuongea mambo ya drugs. Kwa hivyo, bila shaka tukishirikiana na tukilifanya hili swala la muguka kuwa a county discussion, tutaweza kupata suluhisho na tuweze kupiga marufuku muguka, Mungu akituwezesha na ushirikiano wenu. Na jamii tukishirikiana pamoja, tutaweza kufanikisha vita dhidi ya mihadarati. Ũũ woka kavindanĩ kala makwatĩanĩa na nthĩ ngima kũlilikana mũthenya wa ũwau wa kĩlĩko, vala andũ 26 nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Mombasa Women Hospital mavikie kwĩkĩwa ngovia ĩtina wa kũvoa na kũkwata maũvundĩsyo kĩvathũkany'o ma kĩũvundi, vala ene nthĩ makũlw'a mavikie kũmetĩkĩla na kũmatetheesya maikese ũsyokewa ĩngĩ nĩ ũwau ũũ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ katũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, vala ekali ma isio sya Taa, Ngunganĩ, Ikongo o vamwe na Kalatine, wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa isio syoo na ila syatiĩtwe nza myaka 25 mĩvĩtũku, kavindanĩ kala isio ingĩ syaandĩkĩthaw'a Mwingĩ ya ĩũlũ kũvikĩĩa kwĩthĩwa maandĩkĩthĩiw'e kana mambĩĩe kũandĩkĩthĩw'a itheka. Ũu wĩũka ĩtina wa MCA wa kĩsio kĩĩ Titus Kasinga e mwamba na maovisa ma itheka sub-kauntinĩ ya Kyuso kũtambũka isionĩ ii na kwambĩĩsya ĩseso ya kũmaandĩkĩthĩsya itheka syoo. Livoti tũkũlĩw'a mbeange nĩ Lina Mũsangi. Tũimatũmĩte kũpeana shamba. Ekali aa moneena na kameme kaa nĩmaelesya amwe ma mathĩna ala methĩĩtwe makwĩsĩla ĩtina wa kũtuwa nza nthĩnĩ wa ĩseso ĩĩ ya silikalĩ, vala meweta ta mataamanya kĩtumi kya ĩseso ĩĩ kũlea kũtwaĩĩsw'a. Amanya nũndũ yu ĩ, twakũlya kansela ũla waĩ kĩkw'o ĩ, tũkũlya MP ĩ, tũtalangwa, talangwa, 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 ta mai mookĩwa nĩ kĩngolinda ĩ. Yu tũkũmba ũmbũ ta kamũvĩla, tũkwĩkw'a theka, tũkũmba ũmbwa, tũkwĩkw'a theka. Nĩtwĩkalaa tũitelemanga ithyĩ. Yĩla wĩ vala wĩ ũtũĩte ũkwĩwa, ti kwaku. Twĩ mbeũ, nakwa ithyĩ tu vala twookie twoonw'e, twoonisw'e vau na ĩthe naitũ, na yu tũkwĩwa twĩ mbeũ, naitũ twĩsĩ kana twĩ mbeũ. Aya, nĩtũsyaanĩw'e na, kana kwa ngelekany'o, kwĩthĩa nĩ na tata na iveti ilĩ. Wĩsĩ no ũte mũsavya nũtelemaa, nũndũ no wĩsĩ o kwosewa. Nĩmakũlya ndongoi ĩkwatane vamwe na kũĩkĩĩthya kana ĩseso ĩĩ nĩyathi na mbee moweta kumana na kwĩthĩa itheka syoo itaandĩkĩthw'a, ta methĩĩtwe matiĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo, vamwe na kwĩkala na wia mwingĩ ĩtina wa imwe sya isio ii kwĩthĩwa ivakanĩte na ũsĩ wa Thana. Tũka twa kũitheka na tũvakanĩte Atarana, na twĩthĩaa twĩ na kĩ omanya kana vau veĩ vandũ asu kana veĩ vo. Ĩndĩ tuo twethĩa tũkakwata title deed no twĩthĩe twĩ na haki mbene ya omanya kana nĩ kwitũ. Nũndũ ũla waũie kwitũ taitũ, twaũĩwe ĩ mamu nĩwatũtiie, na atiie ndiwa nthei. Yu ithyĩ twĩthĩaa twĩ na haki, nĩtũũtũngĩa mũvea Kasinga nũndũ wa kũtũetee andũ ma survey tũkwate title deed, ona syana sitũ ithĩi syamanya kũu nĩ kwitũ. Nĩ kana wĩthĩe nũtonya kũthi nayo vengi, akakova mbesa. Akathi akaumya mũndũ wake akwatiwe, amũthamini nayo. Lakini yu tene mũthanga ũnatiliu ndwĩ ũndũ ũnatuna. MCA wa ward ĩĩ Titus Kasinga onena nĩwaumbũla kĩtumi kya isio ii kwĩthĩwa itheka sya ene nthĩ itaandĩkĩthw'a. Ilungu imwe na mbingĩ sya Mumoni nĩsyatiiwe nza site surveyed. Ngalĩko ya Katooni, kũla nĩkw'o twambĩĩe kũndũ ku 25 years ago, nĩyo map ya ngalĩko ĩsu yoosiwe, na ĩwetekanaa kana ndeke ĩla yoosie map ĩsu ndyaakava area ĩsu. The same case ngalĩkonĩ ya Ngunganĩ na ngalĩko ya Kalatine, na nĩ case o ĩsu ĩsu ngalĩko ya Ĩkongo. Kasinga nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ ta yĩna ngarama nene vala maovisa aa ma itheka makethĩawa makwandĩkĩthya mĩvaka ya itheka motetheeswa nĩ amemba ma kamitii ala manavikie kũĩthwa kĩthito kya wĩa kya kũtetheesya maovisa aa ĩsesonĩ yĩĩ. Kwĩ ndeto sya kĩsiasa, kwĩ ndeto ingĩ maasyaa kwĩ andũ mamavenie itheka, asa asa ngalĩkonĩ ya Katooni, lakini ũmũnthĩ ekali ma Katooni nĩtwamahakikishĩa kana itheka syoo syooswa nĩ mũndũ. Kũla matasavĩĩtwe nĩmoosavĩĩwa ĩvindanĩ ĩla yũkĩte, na mĩvango ĩla twatia na ene nthĩ katika sehemu isu itatũ twamina kũzunguka nĩ kana nĩmeteele mĩvango iendee kwĩkwa, nũndũ nĩmanengwa mĩtalatala ĩmwe na mĩvango ĩmwe yeekiwa nĩ kũhakikisya kana kamati nĩsyanyuwa, nũndũ survey ĩkawa vamwe na vena ene nthĩ mena kamati syoo. O ta ũu nĩwamakũlya ene nthĩ methwe na ũmĩĩsyo kavindanĩ kaa ĩseso yĩĩ kwambĩĩsya ũmathuthya mavikie kũmina ngusanĩsyo sya mĩvaka weethĩa syĩ vo, no kenda ĩseso yĩĩ yĩendee kwa ũuu. Ethĩwa kwĩna disputes menasyo, nĩmasuluhishe kwĩ tene nĩ kana wĩse kwĩthĩa kamati isu nĩsyahakikisya kana ĩvinda yĩla ĩseso ya survey ĩkwambĩĩa kwĩthĩa na mathĩna. Matarajio maitũ nĩ kana survey ĩno no yambĩĩe with immediate effect, even though nĩtwĩsĩ kana mbesa syĩvo, na kavindanĩ kala mbesa sikũthi kwoneka, nĩasya ũkethĩa wĩa ũno ũtonya kwambĩĩa. Ĩngĩ nĩwakũlya ndongoi ikwatane na kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ nĩyaendeea na mbee, na mũno akũĩa ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui Julius Makau Malombe kũkwata ĩseso yĩĩ mbau. Nĩumya wĩto kabisa katika kwa serikali yetu ya county government, na especially particularly to our governor, His Excellency Doctor Julius Makau Malombe, atũtetheesye. Nĩsĩ ena wĩa mwingĩ na mbesa ila twĩ nasyo sya county ti mbĩanu, ĩndĩ atũtetheesye ngalĩko ĩno ya Mumoni. Nĩkwĩthĩa title deed ũte nayo, ũilyĩ o mũndũ ũilyĩ kwene. Nĩ ũvuũkyo kwĩ ekali ma ward ya Mumoni, na vala imwe sya isio mbingĩ itaavikie kwĩkwa survey kwa mbee wa myaka 25, na vala makũlya ndongoi ivikie kũkwatana moko na kũĩkĩĩthya kana nĩmatw'ĩka ĩseso yĩĩ, na ĩla yavikie kwambĩĩwa nĩ MCA wa ward ĩĩ Titus Kasinga, e mwamba na maovisaa ma serikali ũvongenĩ wa itheka. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kalatini wodinĩ ya Mumoni nĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngwatanĩo ya atandĩthya ma soko wa Marikiti mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩyakũlya atandĩthya ala masũlũlasya syĩndũ kana hawkers malike sokonĩ ũũ na kũtũmĩa myanya ĩla manavathĩtwe ya kũtwaĩsya ũtandĩthya. Ũũ ũka ĩvindanĩ ĩla atandĩthya asu ma kũsũlũlya syĩndũ mũthenyanĩ wa ĩyoo manokĩlĩlye kĩoo maiteta kana mayaaĩsa kũvathĩwa kũndũ kwa kũthooesya ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩkĩa mwamũlo wa mavetwe malelũnĩ. Livoti tũkũelew'a mbeange nĩwe Dan Mwongela. Syĩ vaa nĩ mbingĩ. Aĩ, nĩw'a mayasya vaa vayĩ andũ. Mwĩ nyamũ inyĩ. Twĩ menda lĩndĩ. Mwene kĩvĩla wa atandĩthya ala matwaĩĩasya ũtandĩthya woo sokonĩ wa Malikiti, Francis Kamune, eweta kana atandĩthya ala manavetiwe malelũnĩ nĩmanoniw'e kũndũ kũla maĩlĩte ĩtha maiteea, ĩndĩ matia myanya ĩsu. Nĩmatavya nesa nĩmea atĩĩ, maeke ĩvulĩlya. Na angĩ nĩw'ie meineena TV-nĩ wĩoo, na mwĩtinda mũitũkathĩĩa kya, ona konde kwĩw'a kĩtai. Mayĩeke ũtũma ngavana atakoma mayumange lelũ vyũ. Lelũ nũndũ twĩasya atĩĩ, ithyĩ vaa tũtindaa, nĩvo tĩtindaa. Myaka nenda luti, na ũvoo wa lelũ ithyĩ tũikwĩka ata? Tũyenda masyoke va. Matiie myanya mai makateea kũla makateea, tũikamakũlya. Yu ndamakũlya maatĩĩe mwamũlo ũla ũnaekĩiwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na kũsyoka ĩngĩ sokonĩ kũla manonetw'e myanya ĩsu ya ũtwaĩĩsya ũtandĩthya na kwĩka ũlikĩla walany'o wa ũtandĩthya ũla ũneekĩiwe. Maolange ngũ, maolange ngũ mwakie kyaũ? Maolange ngũ mwakie kyaũ? Nũndũ ithyĩ tũyĩtonya namo, etha nĩtũneeyumisye sua yĩima, twamanenga mwanya, kĩla mũndũ ekalae nthĩ na maemwa, nũndũ vaa vei kyaũ? Angĩ twatilangĩla mesa tũkekĩa andũ elĩ nũndũ moo, na nĩmaendie monthe vyũ. Vaaya Naivas ĩ, nĩ tavo methaa, ndyĩsĩ menzĩlile kaũ vau kokaa na mbesa. Kĩla kĩngĩ natĩĩ, andũ aa menza, aa menza yu, nyie mew'aa matekalany'a na amaiĩwa kũũ ta ng'ombe. Ithyĩ tĩĩkala vaa tiĩwa ta ng'ombe, na ndimũtavya ũla wakaa sokwe ndaĩ mũtumanu. Aendie ayaka sokwe. Nĩmwĩa atĩĩ, ekai ũtinda mũyanganga na andũ aa masina vaa meisemba, myanya yĩvo ki. Na nĩnatembea na andũ ma media makũnĩte visa kĩla vandũ na myanya yĩvo, na ĩmatiie. Kwoou ti mana ti ambambĩthya ona nganewa andũ 300, nĩmekala nthĩ, nĩmbĩanĩa vaa na tũkaendeea. Kwoou maeka ũtinda maitũvavaĩkya mayasya kũi myanya, myanya yĩvo. Ĩĩ. Ũu w'onthe wĩ kavindanĩ kala kũendee na ũkũsĩĩwa ũngusanĩsyo katĩ wa atandĩthya ala matesaa syĩndũ syoo kwa nzĩa ya ũsũlũlya kana hawkers, na ala angĩ methĩawa me sokonĩ ũno wa Malikiti, vala yu ngusanĩsyo isu syalika kyumwanĩ kya katatũ. Andũ aa me vaa soko maũnengie kula. Kwoou ithyonthe tũtũngĩanĩwe vamwe, tĩte ithyonthe vandũ vamwe. Ĩĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma wa sokonĩ wa Malikiti, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Namo atongoi ma kaũnti ya Tharaka Nithi nĩmokĩlĩtye makũlyo kumana na namba nene ya amanyĩw'a na ala nĩ imwana na ala maendee kwĩthĩwa maikola sukulu kũatĩanĩa nake ngavana wa kaũnti ĩno Njuri, Mũthomi Njuki aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũvingũa sukulu wa mũsingi vamwe na wa sekondalĩ wa PCEA Itungururu, nĩwenda director mũvĩanĩ wa kĩsomo Bridget Wambua kũtangĩĩa kĩsomo kya imwana kaũntinĩ ĩĩ ya Tharaka Nithi. Baraka kamoja tu. The boy child in Igamba Ng'ombe in Tharaka Nithi County is an endangered species kwa sababu we overemphasize on girl child. Wasichana wetu wamekuwa, hata ukiangalia confidence, hata nikiwaambia sasa wasimame hapa na vijana, utaona vile wamekaa. Wanasimama namna hii, vijana wetu wanasimama namna hii. Na I want to tell our boys to have confidence. Kwa sababu msipojikakamua, musome kwa bidii, hawa wasichana wataolewa mbali. Ile masomo yote tumepea wao, tukiwachunga, itaenda kwa wanaume wengine ambao wanasoma, nyinyi mtabaki hapa mkitaka makuu. Problem ya kwanza, tumeona ile pesa imepatiwa counties kwa sababu ya infrastructure. Infrastructure ya junior secondary education. Nilikuwa naangalia leo, ile ilitoka last week. Ati kwa ile list, counties ambaye ziko na shule kidogo kuliko Tharaka Nithi iko na pesa mingi zaidi. Tharaka Nithi is, I think, number 6 from the bottom. Na vile tuko na shule mingi. In Tharaka Nithi we have over 400 secondary school. Primary school they are almost 500. Na pesa yetu ile tumepewa infrastructure ni 36,000 peke yake. Hiyo ndio sababu ukienda some parts of our county, utapata class bado ni za matope, zingine ziko na mbao, zingine ziko na mawe lakini hazina dirisha, kwa sababu we don't have the money for infrastructure. This is a poor county. Our environment, we are not a rich county. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũsyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Kũvũthana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Mũndũ ũla ũsakũaa yĩembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yĩembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Womba ĩvula ũtee, yu vati kya kweteela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, kĩla Wakwambĩlĩlya nginya Wakatano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM. Wĩ nakwa Man Roba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Mũka wake mũnini wa President Pastor Dorcas Rigathi nĩwakwatĩanĩa na ikundi ingĩ syĩvo sya bodaboda vamwe na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya matatũ na mwene kĩvĩla wa makondakta kũneenea ĩũlũ wa ũndũ mekwĩthĩwa mayaĩlya thayũ wa aũme, mũno mũno ala mathũkũmaa sektanĩ ya ũkui. Dorcas easya kana ovisi wake nũkũtetheesya vanene kwa kũsomethya amwe ma ala me nthĩnĩ wa sekta ĩĩ kũwa yĩmya ũkũlyo kũla kwĩ ene nthĩ maeke kũlwa nĩ kana kamwana. We are here to discuss how we can better their lives and how we can be able to change and transform these young people so that they can become men with the families, men who have social status, and how even the world will start to see them in a different eyeglasses. We are willing to help our children because we give birth to them. Number two, we are the ones who are employing them, and as fathers and mothers of the land, we are saying we are walking with these young people, and we are going to make sure that we give them the right counsel. We are going to make their working hours and everything that gravitates around them more or less stressful. We are ready to partner with you and to make sure that all boda boda riders in this country, more than 2.5 million boda boda riders, the 85% of them, those you transport drugs, maybe willingly or some of them unknowingly, we make sure that those boda boda riders, we do trainings and also sensitization for them. Our industry was hard hit with the issue of drugs, and we are looking at around 85% of the workers who are actually hard hit with the issue of drugs. And I think Mom has come through for us, and we want to say that as FEDCO, we are going to partner up with Mom. We are going to partner up with the clergy. We need spiritual breakthrough on this issue. We also need support from the government on this issue that we are currently facing. Nake memba wa mbunge nthĩnĩ wa kaunti ya Embu, ũmwe nĩwatongoesya kũĩkĩĩthya kana andũ ma ũkono wa Beba Beba nĩmakwata ivandĩ nĩ ĩseso ĩla yĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o na ala maelesya vata wa kĩla mwene nthĩ kũkwata mbau nthĩ yake. Thĩnĩkĩte ava nĩmathiũkĩte ava. Na leo imekuwa siku ya muhimu sana katika hii Beba Bebas United, kwa sababu tumekuwa tukitaka kujiunga tukuwe kikundi moja, lakini kumekuwa na tashwishi kidogo kidogo, hatuna ID. Leo tumeona serikali ya Embu County ikiongozwa na mheshimiwa hapa Kirimari Ward, Ibrahim Swaleh, wametushughulikia, wamekuja wametushughulikia vile tutapata ID. Ni muda mrefu sana tumekaa bila kuwa na ID. Na pengine unapata customer anataka kukutumia pesa kwa simu, lakini hauna ile line, ile SIM card ati unaweza ukaekewa pesa. So unapata sasa unatumiwa pesa kwa SIM card ya wenyewe ili uende utolewe. Sasa si tunashukuru kwa kuwa kama leo tumefurahia juu tumeweza kupata ID. Sasa tumeambiwa tutaongojea ID. Niko na miaka 82 na sina kitambulisho, na nataka nipate hiyo kitambulisho juu inanisumbua sana, sina kitambulisho. So we are here to assist them on how to apply new ones. There are others who have never applied for an ID, and we wanted to know whether they have support documents for the same. Kuhakikisha vijana wetu ambao ni wabebabeba tumeweza kuwapea vitambulisho ili waweze pia kupata huduma za kiserikali, kwa sababu bila kitambulisho ule kijana hawezi pata huduma. Vile vile tumekubaliana kwamba tumewagawanya katika vikundi kulingana na shida zao za vitambulisho. Kuna wale walikuwa wamepoteza vitambulisho, na kuna wale hawana kitambulisho kabisa, na kuna wale pengine wazazi wao hawako kwa sababu wameishi katika mitaa ya Embu Town kwa muda mrefu. Kwa hivyo ile ilikuwa muhimu leo ilikuwa ni kuhakikisha tumewagawanya na wameweza kupata kusaidika. Vijana wa bebabeba ambao tulikuwa nao hapa leo ilikuwa kama 670 na kitu, ama 70. Na ĩndĩ mũthya nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana timu wa Bidco United nĩwĩsindĩie mbao 2 kwa vathei nthĩnĩ wa ĩthaũ katĩ woo na timu wa Bandari FC. Ĩthaũ yĩĩ yĩthaũkĩiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kasarani Annex. Timu wa Bidco wosie ũsindi ndatĩkanĩ ya 22 ĩtina wa mũthaũki woo Sharif Musa kũvinga mbao yoo ya mbee. Ĩtina wa ndatĩka ingĩ 10 nake Thomas Wainaina nũvingie mbao yoo ya kelĩ. Namna tulivyocheza leo sijafurahi kabisa. Ndio mchezo wa kwanza tumecheza, yani, kutoelewana. Pasi zilikuwa haziendi mahali palipodhamiriwa. Kulikuwa hakuna movement, yani, nzuri mbele ili forwards. Naona chances pia, nafasi zimekuwa ngumu kutengeneza, sababu movement yetu haikuwa mzuri mbele kwa wale ambao tulikuwa tunawategemea. Kuna nafasi nyingi tumefanya kwenye mazoezi, lakini haikuwezekana. Pia naweza kuwapatia kongole Bidco, ni kama wameipangia hii game vizuri sana na mpango wao umefanyika vizuri. Ukiangalia last match tuliconcede bao, naweza sema bao za kichali chali sana. But lazima tungerudi pale tuangalie ni wapi tuliconcede, sababu tulifungwa mabao individual mistakes. But kidogo ukiangalia leo vile timu imecheza, imekuwa a better team in terms of organization. Bandari tulijua watakuja hivyo na kuanza mechi kwa kasi. Sisi tukaamua tu sit back, tukajaribu tuwapate na either set pieces ama hizo ma quick breaker. Na unaona kipindi cha kwanza kidogo, mpira zote zenye zilikuwa zinaingia kwa attacking third yetu zilikuwa very dangerous balls. And then having that, first half tulikuwa tushafunga mabao mawili, again, na Bandari tulijua bado second half watakuja wakiwa juu tena, maanake walikuwa wanatafuta hizo mabao. Tulichukua a defensive approach. Maana imeisha 2-0. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Twĩthĩwa tũisyokethya ĩngĩ na mesa itũ ya maũvoo. Ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa, nyie nĩtawa Mercy Kitaka, ũla wanengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.